Аваллӑхпа паллашма музея кӑмӑл тӑвакансем халӗ йӑх-несӗлсем пирки тӗплӗнрех пӗлме пултараҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче ҫак кунсенче Сӑварпа пӑлхар культури ятпа курав уҫӑлчӗ. Камсем эпир, хӑш йӑхран, пирӗн несӗлсем ӑҫта пурӑннӑ? Шел пулин те халӑх историне пӗлекенсем нумаях мар паян. Тӗпчев кӑтартӑвӗсем тӑрӑх чӑвашсене тӑххӑрмӗш ӗмӗрте сӑвар, пӑлхар тесе чӗннӗ. Вунпӗрмӗш ӗмӗртен вара вӗсем Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхне туса хунӑ. Сӑварсем хӑйсен историллӗ ятне яланах сӑвапласа пурӑннӑ. Пӑлхар патшалӑхӗнче те урӑх тӗне йышӑнман. Хусан ханствин тапхӑрӗнче тутарланман, йӑла-йӗркене упрама тӑрӑшнӑ. Николай Ашмарин 1902 ҫулта Хусанта «Болгары и чуваши» монографи пичетлесе кӑларать. Унта вӑл истори еткерлӗхне тӗпчесе пӗтӗмлетӳсем тӑвать. Атӑлҫи пӑлхарсен чӗлхи хальхи чӑвашсен чӗлхипе пӗр тата хальхи чӑвашсем Атӑлҫи пӑлхарсен тӳрӗ йӑхӗсем тесе палӑртать вӑл. Унӑн теорине пӗтӗм тӗнче тюркологӗсем йышӑнаҫҫӗ. Ҫапла майпа чӑваш чӗлхи авалхи тӗрӗк чӗлхисен пӑлхар ушкӑнне кӗрет. Ҫакӑ тата ытти пулӑм пирки ӳнер музейӗнче пӗлме май пур. Курава йӗркелекенсем чӑвашсемпе ҫыхӑннӑ чылай япалана вырнаҫтарма тӑрӑшнӑ. Сӑварпа пӑлхар культури кӗнекере чӑвашсен историне уйрӑмах тӗплӗ ҫырса кӑтартнӑ. Ӑна хатӗрленӗ чухне архивсенчи материалсемпе ытларах усӑ курнӑ. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ художникӗ Юрий Ювенальев, сӑмахран, халиччен пӗлмен пулӑмсемпе паллашнӑ. Чӑвашсем теме вунулттӑмӗш ӗмӗрте пуҫлани маншӑн ҫӗнӗлӗх пулчӗ тет вӑл. Ҫак кӗнекере пирӗн халӑхӑн сувар-булгар тенӗ вӑл пирӗн халӑха, чӑваш халӑхне ӗлӗк культурине кӑтартасшӑн. Ҫак кӗнекере эпир пирӗн халӑх тӗнӗпеле мифологи сӑнарӗсене кӑтартатпӑр. Ак ҫак карта ҫинче кунта тухӑҫлӑ тухӑҫлӑ ҫӗр ҫинче пирӗн халӑх ҫак Супарту текенни вӑл тахҫанхи несӗлсем. Ҫав вӑхӑтрах вӗсем 4000 пирӗн эрӑччен ҫӗр ӗҫӗпе пурӑнса ҫак тухӑҫлӑ ҫӗрте пурӑннӑ. Кайран вара вӗсем ҫӗрӗ ҫинчен тӑшмансем тапӑнса кӗрсессӗн вӗсем ҫакӑнтан Кавказ енне, ҫакӑнтан Кавказ еннелле кайса, кунтан Инди еннелле кайса темиҫе пин ҫул иртсессӗн Атӑл ҫи ҫинче Кӗмӗл Пулхар ҫӗршывӗнче пурӑннӑ. Кӗнеке кӑларма ҫителӗклӗ пӗлӳ пухас тӗллевпе авторсем наука экспедицийӗсене, экскурсисене ҫӳренӗ. Чӗмпӗр, Чулхула облаҫӗсене тата Тутарстана ҫитсе килнӗ. 2007 ҫулта эпир питӗ вӑйлӑ научный наука шайӗпе экспедици турӑмӑр. Ҫавӑн ҫине вара мана питӗ вӑйлӑ шухӑш пырса кӗчӗ. Оказывается, ҫак арабографический палӑксем ҫинче 15-мӗш ӗмӗр пуҫласа 18-мӗш ӗмӗр ҫурри таранах Сувар ячӗ пур, Булгар ячӗ пур, чӑваш ячӗ тупаймарӑмӑр. Ҫак вара питӗ кӑсӑклӑ пулнипе эпир шыра пуҫларӑмӑр, тӗпче пуҫларӑмӑр, камсем эпир кӑш йӑхран. Музейра темӗн те пур. Чӑваш кун-ҫулӗпе ҫыхӑннӑ документсем, ҫи-пуҫ, сӑнӳкерчӗксем тата ытти те. Курав апрелӗн вунпиллӗкмӗшӗччен ӗҫлет. Кунта пурне те хапӑл туса кӗтеҫҫӗ. Олеся Русакова, Светлана Алякимова, Ольга Пырочкина, Андрей Шоклев, Республика.